Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe un tiki mas rekuperá di stèm despues mi ta kere ku e e e daño tabata grandi di di emoshon di e wega di djadumingu ku te ainda stèm no a rekuperá 100%. Ayera manera nos a bisa nos mester a hasi un programa resumen den purá pasobra no tabata posibel pa nos hasi un entrevista na drechi ku e stèm manera e ta ayera. Sin embargo nos ta tin kontakto ku nos invitado ku tabata e idea di purba hasié ayera pero lamentablemente stèm no a no a deha. Nos invitado awe un persona ku konosé futbòl di hopi tempu, un persona ku ta ligá na e mundo di deporte, henter famia ligá na mundo di deporte. I nos ke kombersá ku den pasobra aparte di e aspekto deportivo, un persona ku a traha den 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 e mundu polítiko, sí, aunke nos no ta bai ta papia di polítika, loke nos ke papia di kisa un tiki e e nifikashon, e balor agregá, ku ta un frase ku nos ta usa hopi den e último tempunan, pero e real balor agregá ku nos ke papia pasobra e balor real. Balor real di nos partisipashon den e mundial ta e aspekto deportivo. Nos a bai kompetí, nos a bai wak kiko ta lo máksimo ku nos por saka deportivamente for di e partisipashon di nos selekshon den e mundial. Pero e balor agregá ta loke ya nos a kosechá kaba, m'a bisa den e programa di ayera ku sigun mi nos a break even kaba, pasobra ya nos a logra hopi Ku partisipashon di nos selekshon, e manera kon nos a presentá e logro di a hinka un gòl despues di 21 minüt kontra di Alemania. En fin, tin hopi kos ku a duna fruta pa nos pais Kòrsou. Anto esei mi ke wak tambe ku nos invitado djawe, e parti mas mas humano, e nifikashon pa pa pais. Di e partisipashon di Kòrsou den e mundial. Sin embargo ta bon pa nos, aparte di introdusí nos invitado awe, pa esnan ku kisá no konosé e faseta deportivo, laga nos papia di e generashonnan di mas yòn. Nos tin públiko di tur edat i ta importante kisá pa esnan mas yòn ku no konosé nos amigo Glenn Sulvaran komo deportista, ta bon pa nos tambe skucha un tiki di su envolvimento den e mundo di futbol, no solamente di dje pero su rumannan. Glenn, un placer, danki pa pa acepta nos invitacion y pa comparti bo tempo y bo experiencia cu nos. Bon bini. Sí, danki, danki tambe pa a invita mi. Nos a haci nos best debe di ki bo ta puntra, bo ta nos por contesta casi tur cos. Ay sí, bo ta, bo ta un, un versado den e cos aki. Glenn, na primer lugar, importante pa nos conoce un tiki Bo bo envolvimento ku mundu di futbòl. Paso kisas un persona, m'a menshoná entre otro por ta di esnan mas yòn, pero te hasta hende kontemporáneo ku nos ku kisas no konosé profundamente envolvimento di no solamente Glenn pero su rumannan Lilo, Pepi, te te hasta Feo Subaran den e mundo di futbòl. Sí, bon, na primer lugar nos un famia ku, wak, tin mucha ta nase Ku tin don pa ta artista ku músika. Anto tin mucha ta nase ku e don pa deporte. Dus nos tres rumannan na kas, nos a hasi tur sort di deporte, fe chikitu. Dus fe chikí mi hunga futbòl den loke nan ta yama Oleander, mi hunga Little League, mi hunga Senior League, mi hunga Hubenil, beisbòl, despues mi bai studia. Lilo ta Koredó hunga, Lila a hasi tur e kòni tambe. Lila hunga futbòl, hunga beisbòl, Lila ta hasi atletismo, Lila bai Koninkrijk Spelen. Pepi tambe a usa a hunga futbòl, Pepi tambe hunga beisbòl tantu aki komo na Sint Maarten. Lilo tambe hunga na Sint Maarten beisbòl trouwens. Despues Pepi a bai studia, el a bai studia deporte, CIOS, Centraal Instituut Opleiding Sportleiders, e ta tin Specialisacion den tennis, pero no us'é nunca, pero e ta tin diferenciacion di. Bo ta mira, esei tur noticia nobo pa mi. Diferenciacion futbol. Despues el a bin bek, el a bira entrenador hubenil akinanan, el a tuma un deba over, el a entrena nos seleccion tambe hunto cu defunto Confesor, pero ami cu Pepe cu Lilo, ora nos a mas grandi bo por bisa, bisa diesnuebe, diesocho aña nos hunga. Kasi, ya, kasi 30, 35 aña den un team amateur, so nos tur ta studia, p'esei team amateur, ku yama Abrahams, ku lo ku e tur sort di premio. Dus e ta un bon team. Dus einan, ya, deporte, ya, ami ku Lilo tira piska, ami ku Peppy ta piska, dus ami a duik, Lilo ta duik. Ke nos a hasi eigenlijk tur sort di deporte, ami ta kore kare di kai mondi, Lilo ta ta mas den atletiek. Di train etcetera ke men nos hasi varios deporte den nos bida no so ya esey ta nos nos a nace pa ta pa hasi deporte si. Pero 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 Glenn bo tin rason si bo no tin e amor pa deporte e kondishon e e e vocacion kisa ta un palabra ku nos por usa pero mi ta supone ku tambe bo santa tin e e e introdukshon, e indukshon di su mayornan di di pa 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 sigui den deporte. Pasobra mi ta kere ku awendia por ehèmpel mi a menshoná ku ku awor ku mi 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 ñetonan ta ta den futbòl por ehèmpel i ku mi ta mira kuantu tempu su mayornan, mi yu, su kasá ta invertí pa e yunan Partisipá den kada evento, tur dia nan tin training, tin training den e team, tin train den e selekshon, tin train aki, tin, e ta algo ku ta rekerí hopi tempu di e mayornan tambe. E tempu aki, e tempunan aya no. Awor aki tur mucha ta riba app ku telefon. Ya, ya, ya. E tempunan aya, ora bo traha huiswerk, si bo trae, ta ora bo kabi kome ta riba kaya bo ta bai. Dus nos a kustumá ku ta bai riba kaya. Tin vèlt di futbòl den Mundu Nobo, nos ta biba den Mundu Nobo, nos hunga riba den kaya nos hunga futbòl dilanti di nos tras di e pòmpstashon di Scheideler ta tin un tereno ku nos ta us'é komo beisbòl, tin vèlt di Mundu Nobo, ke men bo tin KSC, ke men e ta outomátikamente. Inisiativa propio di e muchanan. Sí, paso kaminda tin un vèlt tin deporte. Den Mundu Nobo ta konosí pa ta pa basket e tempu ei, tènis. Pasobra e tin facilidad na baseball, futbol, ke men tur e cosnan. E muchanan ta e koe nan ta haci. Nan ta riba, ta tin telefon Electronico ke kuné. Ke men automaticamente nan ta bai riba, riba sali, cana, nos bisa cana riba caya. Hasta den caya bo ta hunga, bo ta dos pieda, hunga futbol contra e otro. Dus asina, dus segun bo ta bira mas grandi bo ta, bo ta drenta den un team. Dus ami a drenta den un Leandro ku ta futbol, anto despues mi a drenta den Little League ku mi tata mes a lanta e Little League ki tempo ei. Anto Ernst Jansen tabata train nos Little League. Despues mi a bai Senior League asina hubenil. Dus el a bin, pero e ta bin solamente si bo ta gusta e kos, no? Na mayornan si bo ke wak si bo yu chikitu ta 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 su abilidat ta musika of of arte of deporte, si bo ke wak deporte gewoon tira un bala den kas, bete bala wak ke ta hasi. Anto si e ku e bala kuminsá skòpi pa loko e ta e ta e ta e ta bin ku deporte. Dus e koi pero e deporte ta importante pasobra e ta e ta e e no ta solamente pa kondishon pero e ta hopi importante pa bo kontaktonan sosial pa bo siña deal ku hende. Den tur e deportenan ei bo ta deal ku hende, bo ta konosé Kiko ta hende? Dus esei anto bo ta tin tin hende ta forma ta ta haña abilidatnan di liderato tambe. So den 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 deporte tambe tin liderato. Ken bo ta follow model, kua ta bo model etcetera etcetera etcetera. Dus e e deporte ta trese trese hopi kos. Futbòl sigur, futbòl sigur. Ya, ya. Awor ku bo ta me e frase futbòl sigur nos a mi no sa ta un pregunta ku ku Mi ta hasiel sin sin a hasi un investigashon promé i sin ku mi tin e envolvimento ku boso ta tin ku deporte. Pero futbol realmente nos komo pais atrobe pa no pa no menshoná nada di polítika, nada di gobièrnu, nada di kos pero komo pais nos a duna futbol e e importansia ku realmente e tin ora ku pasobra mi ta mira por ehèmpel hopi ekipo di Little League ku ta tin Sponsor ta tin y ta tin y y y y esfuerzo a deja paso nos ta un dje paisnan reconoce como como campeonnan den Little League nos muchanan a laga cara di Corsou marcha den alto unda cu nan participa pero futbol a haña mesun No. mesun apoyo? No. Mi ta kere tin dos factor cu ta un rol cu e e baseball ta mas preferi of a desaroyá mas ku futbòl, unu ta organisashon, e tempunan ei bo ta tin Ibiscoop ku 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 la lanta Orphy ku kone, awor aki ta ménos, gewoon beisbòl ta mihó organisá, anto beisbòl ta train mas tambe, pasobra mi yu tambe ta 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 den Little League, ke men nan ta train kuater be pa siman, nan dunga dos be pa siman, ke men e oudersnan di. E landamentu tambe ta kohe fe mente e muchanan tin ku bai landa, no? Landa seis ora ku bisti paña bai bai skol. Dus e e e e e beisbòl ta unu mas intensivo, e ta mihó organisá, anto bo ta yega den den e bario fásil kaminda bo ta. Anto e di tres e di dos kos ku ta importante ta bo mester di un modelo. Anto Andruw Jones ku Hensley Meulens a krea e modelo ei. Ke men, hopi di nos hungadónan profeshonal awaki, nan ta tin Andruw Jones komo Komo modelo. inspirashon, si, Anto, si, si. anto esei abri un un mundu di oportunidat. Pasobra si Andruw Jones por, dikon ami no por? Anto beisbòl tin hopi sèn. Sí, sí. Mi ta sinti si ku den beisbòl tin un kos ku mi no ta gusta tumando lugá, ku tur mayor ke pa nan yu yega Grandes Liga, no ta fásil pa yega Grandes Liga, bo por yega doble A, triple A, etcetera, bo por yega na San Domingo, pero tin un anumosidat, un enemistat entre pariba ku pabou, vooral den Little League, sí, di mayornan, sí, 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 sí. Anto esei no ta bon. Pasobra, mi ta kòrda tempu mi ta ta konsehero di Bestuurscollege, E tempu ei mi ta kòrda ku yama e meneer, nan nan a bin pa kuenta di orashon di di Little League, mi ta da konsehero di Safiro, anto mi a siña konosé ta kiko ta e filosofia di Little League. E filosofia di Little League, meneer ta ankra, meneer statutonan bo por bisa, no ta pa produsi un hugador di beisbòl profeshonal. E e ta traha pa Krea un mihó siudadano. Ke men nan ke nan ta eduká e muchanan pa bira un mihó siudadano. Anto e den no ta pas ku di m'a gana, m'a rabia, m'a pèrdè, no. Ke men e e e modèl ei poko poko e e filosofia di Little League nos ta pèrdè, segun mi nos ta pèrdiendo un tiki na Kòrsou ta nos ke krea bon siudadano via di deporte. Ke men deporte ta e medio, no e fin. Awor den nan tin talento si. Anto Kòrsou tin hopi talento ku mi por bai riba dje. Pasobra, si bo ke mi ta splika. Sí, no, no, sigur. Esaki ta mi filosofia. Sí, sí, sí. E pais aki a wòrdu, komo ta bisa, opgebouwd dor di lidernan. Mi ta splika bo dikon. Nos tin un mix inkribel. E hudiunan ku lo bin esklabonan hopi bes ta lider pasobra nan ora e tribunan bringa nan ta kohe lidernan prome pasobra ora bo kohe lider bo kita Ba deskabesa e kos. Si ke men hopi esklabo ku lo bin tabata lider e portuguesnan ku ta tei prome ku prome ta skapa nan skapa di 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 persekushon religioso nan a bin Brazil bin Kòrsou tambe ta lider ora ku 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 isla habri. Pero bo tin kòrda ku no tin telefòn ku kona i ku kona. Ora isla abri, hopi hende a mira, entre otro mi mi tawela mes. Hopi di nan, nan a mira posibilidat pa nan desaroyá nan mes i krea un famia. E hendenan ei ta riesgo grandi na tuma pa bo sali fin Madeira, bin un lugá, mende portuguesnan, ku bo no konosé. Ke men ta un kos. Mi sa como manera? Sí, Ke men e, sí, e sí. ideanan tin hopi segun mi anto Venezuela tambe ta tin. Mi Tamuela mes ta un bon bon ehempel. Dus eh, ku diesinko of dieseis, diesshete aña el el a bai sali for Merida kana tres luna, kana traha, kana traha, kana traha, yega Coro, einan el a pasa over bin Kòrsou huntu ku e tamuela di Pedro Atacho. Anto el a usa su paspoort tambe, despues el a bai bek bai kambia. So eigenlijk Cuevas e ta. Anto ora el a bai, el a tuma e e e nomber di su padrino ku ta Sulbaran. Keme Sulbaran eigenlijk ta Cuevas, bo manda? Ya, Si. ya. Pero e ta mustra ku un mucha dieseis, diesshete aña a tuma e kurashi di kana for di Merida bin na kosta, krusa bin un lugá ku e no konosé. Di mes un Asina don baña di inglesenan. liderato. Si, baña hendenan di abla ingles, baña surinameonan. E hendenan Nan tin, nan tin, nan tin eigenschap, como ta bisa, karakteristiknan di lidernan. Anto nan a mix, nos a mix. Nos a mix ku otro. Anto e koi e ta produsí talento. Eigenlijk Kòrsou boi tera ta yen kantante ku músiko ku no haña chèns, mi ta bisa esei. E muchanan di letra ta haña chèns di eksponé nan mes, anto nan nan por yega òf nan ta yega. Bo komprende? Na futbòl no no tin e koi, pasobra ei futbòl mester ta mas mas desurá. Pero e mesun talento ei e ta nase yu Kòrsou na Hulanda, e ta yega. Nos tin diferente hugadónan ku lo hunga rònt mundu den timnan masha grandi mes, Kluivert tin, masha hopi tin. Bo komprende? Anto paso paso einan tin organisashon, tin struktura, tin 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 edukashon den den e futbòl. Bo komprende? Te men nos ta un pais ku. Tin hopi hopi talento, pero nos no a logra, anto mi ta sèn e ta, desaroyá tur e kapasidatnan ku nos tin. Tin hende ta kanta masha bon, pero nan ta kanta den baño so, mi ta duna bo un voorbeeld. Pero nan tin e talento. Dus esei ta mi ta mi filosofia di kon un pais chikitu manera Kòrsou por produsí hungadó di Grandes Liga. Kon un pais chikitu manera Kòrsou ta kibra rèkòrt di yega mundial. Dus e talento t'ei. Ta desoreando sin ku desorea. Sorry ku mi a kita un stap. No, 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 tur lo contrario, Glenn, tur lo contrario. Mi ta masha contento ku boso trobe. Pone mi a bisa bo, prome ku nos bai on air, ku mi ke papia un tiki, no solamente di aspecto deportivo, cual un bes aki nos a bai drenta un tiki mas, mas profundo den dje, pero meta di e programa aki ta hustamente Analisá e loke mi a bisa, e balor agregá di nos partisipashon den un mundial. No solamente loke nos ta logrando pafó, pero loke nos por logra paden. E mundial aki ta un demostrashon atrobe ku nos ta grandi. Un pais, ta mi filosofia, un pais no ta nesesariamente e ekstenshon di su teritorio, e grandesa di un pais. E grandesa di un pais ta su hende, i nos a demostra un bia mas ku nos ta grandi. Glenn a menciona djis un par di ehempel di loke nos por considera nos beisbolistanan, un salon di fama nos tin, nos Atletiek, atletiek, si, tanto, anto e problema ta ku nos mes, y no, kisa no ta nos falta, pasobra no ku mi ke hunga sabí, sino simplemente E cumulo di experiencia cu mi tin den cada entrevista, pasobra loke ta, loke mi ta papiando cu Glenn aki, m'a siña diferente cos caba den e rati ora cu nos sinta conversa, cu ta keda aki den. Anto m'a entrevista hende den tur mi carera, di tur, tur, tur disciplina, y por lo tanto tin cosnan cu, cu bo ta mix e cosnan, bo ta sopesa e cosnan y bo ta bisa, nos por, pasobra, segun mi, e, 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 e memoria, Social di nos ta pone ku nos mes tin bia ta krea barera. Mi ta pone un ehèmpel i dispensá mi esnan ku a yega di tendele òf mirele, paso mi no ke keda ripititivo, pero mi a pone un ehèmpel di un okashon den un rueda di prensa tokante festival di salsa ku m'a hisa man i m'a proponé por ehèmpel ku dikon nos no tabata graba nos festival di salsa i ponele festival di salsa di Kòrsou i i i no solamente komo un kolekshon musikal pero ora bo tin e kos ei den tur disko bar na mundu e nòmber di Kòrsou lo a sali grandi den nos ku nos a praktikamente hari mi no hermano e kos ei no e kos ei ta muchu no ta muchu de repente un di e manager di un di e artistanan grandi ku tabata ei a bisa no el a pidi palabra el a bisa no E ta nada difícil. Sí. O si por ta ora nos caba akinan, nos por sinti un rato, akinan mes tin hende cu nos por cera cierto compromiso y den cuestion di un siman mi por manda e resultado, nos a firma, e, e ta, ademas mi ta haña mas interesante. Sí. Pero nos mes a bisa cu no, cu e ta mucho difícil, anto e cos no a bay door. Pero no, ke men no ta nada oficial, no sé, pero mi ta djis un ehempel cu nos ta programa Sí. hopi bia pa bisa no. Pasobra nos ta chikitu. Juist. Lugá, bida mes ta dunando nos e muestra ku e kos ei ta algu ku nos a hinka den nos kabes. Sí. Pasobra ora ku nos ta tuma e risiko i nos a bisa ban p'e, nos ta logra. Ya Sí. ta un resultado mas. Sí. Dos ko, dos kos pa mi, pa mi, pa mi añadí. Ora mi bisa bo ku e poblashon a krese for di lidernan ku lo tuma kurashi di bai lugá ku nos ta, pero e hendenan a relaciona cu otro dus nan nan a casa nan a traha yu dus tur tur tin hopi di nan of mayoria di nan tin tin yen sorto di sanger door di otro ne ami mes mi tin mi tin sanger indian sanger neger sanger hulandes sanger venezolano trouwens mi tawela ta bin di vasco di vasco cu ta ta moronan moro como Moro si moro si mi ta tin un sanger ta completo completo di mix esey ta un. Esun di dos ku mi kier a bisa ta, no solamente dor di nos relashonnan, pasobra Kòrsou ta un isla pero e tin relashonnan eksterno semper su bida, no solamente nos ta papia e kuater lenganan ku ta spañó, ingles, òf komprendé nan en todo kaso, papia spañó, ingles, hulandes ku papiamentu, nos por pensa otro tambe. Nos por pensa manera hulandes, nos por pensa manera un venezolano of un latino americano, nos por pensa manera manera nos mes di Kòrsou. Bo komo ne? Nos por pensa manera un ingles tambe. Paso tur influencianan internacional a buta nos ku nos por. Nos por pensa diferente manera. Hopi pais no tin e, ke men e brasileronan un bo No. ta brasileronan ta pensa. Sí, sí, Nos sí, por sí, pensa sí. tur e region. Sí, Esei sí, ta sí. un kapasidat hopi grandi ku nos tin ku nos ta no ta no ta no ta komo ta bisa no ta no ta al tanto aware di dje. Pa bin bek riba ta importante no e efekto di nos partisipashon na mundial den nan bo ta bai to? Sí, sí. Bon. Ami ta konsiderá dos proseso den e ta dos proseso ta trahando huntu. Ok, esun promé ta e proseso interno, loke bo a bisa. Sí. E proseso interno e e team aki, sí, e selekshon aki dor di su prestashon, dor di su manera, no? El a trese un un bending, un como te bisa? Un un bending di e pueblo. Ya, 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 ya. Sí. Ya, ya, mi ta Que me comprende. nunca antes mi mira un efecto asina. Di union, di, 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 di combinacion. Union, di, sí. sí, Union, sí, anto, alaba bo pais. Say the nation building. Nunca antes mi mira tantu hende bisti na blou asina Sí, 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 sí. rond Kòrsou. Sí, sí. Nunca antes na Kòrsou mi mira tantu hende ta kanta e disko di Jeon Blue Sí, Wave sí, sí, fei sí, sí, kabes. sí, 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 Anto sí, sí. huntu. Dus e e kos ei tin un proseso interno anto mi ta spera ku nos por kontené pa ora e futbòl kaba nos no kuminsá bringa ku otro trobe. Korekto, E ta e korekto. kos ta nation building. Anto mi ta haña ku gobièrnu hasi bon di di tra e kos di Blue Wave. So, Sí, loke sí, ta hasi sí, ta, sí, e ta, sí. e ta, e ta Nos a versterk. krea un marka pa historia. Sí, e ta versterk e koi. Dus e, Sí, e sí, proseso sí, sí. interno ta, pa mi ta un di esun di mas importante. Sí. Bo sa, Glenn, mi ta E interrumpí. proseso externo ta, pero mi ta Sí, bin bek. sí, sí, sí. Bo sa ku kasualmente maña, djadumingu, maña un invitashon pa pa kompartí un grupo ku tabata den un den un lokal, den un den un lugá, i einan ta tin yu di Kòrsou, Ta tin turista, ta tin estranhero, ta tin y tur hende tabata bou di e mesun vibe, di e mesun vibracion. Correcto. Ma mira turista bula cu un emocion, grita, p'esey ma ma mi stem a bai op. Paso e emocion tabata asina contagioso, no? Ta tin estranhero, ta tin yu e tera, ta tin tur sort di hende y einan no ta tin niun diferencia. Ora e himno a toca, tur hende a lanta para mesora pa duna respet na nos himno. Ke men e tabata algo asina bunita cu mi ta, loke bo a cabi menciona, mi a comenta algo den e programa di ayera, cu mi ta spera cu e mal chiki nos por conserve pa historia y cu nos por cuminsa pensa den union, loke bo a menciona, den union cu otro. Nos a, nos tin cu siña, ta pens'e, ma papia di, di, di memoria social, paso bida ta duna, duna nos oportunidadnan cu nos tin cu probecha di nan. Anto e multiculturalidad di cual Glenn ta papia, ta parti, por ehempel, Glenn, ma, ma, ma a entrevista un grupo di hende cu a bini pa coach y alabes pa scout algun di nos muchanan di beisbol pa liga grandi. M'a mira nan den stadion, anto ora ku m'a entrevistá un representante di Major League Baseball, el a bisa mi ku den Major League nan tin un, kon ta bisa, un interrogante, mi no ta kòrda e palabra ku el a usa, pero nan tin manera un interrogante. Kon bin? Kon e yu e Kòrsou tin asina tantu prestashon riba tereno? Nan tin forsa, Nan tin bateo, nan tin bista, nan tin rendimentu den e veld. Nan ta inteligente tambe. Sí, nan, korekto. Anto el a bisa, pa mi, pa, pa mi bisa, e realidat mane ta ku loke nan tin ku siña un tiki ta un tiki mas di voluntat. Pasobra nan ta kere ku ya nos ta kla, Nos ta mi ta kla, kla sí, pa sí, awe. sí, No, sí, no, sí, no, sí. no. Ke men awo nos ta kuminsá warm up, anto esei tabata e úniko kos ku nan mester a traha un tiki riba dje, pero sobrá e muchanan tin un talento úniko. Anto ta p'esei e, e, e hopi bia loke Glenn a menshoná, e union di sangernan ta krea un, un, un prototipo di un, di un ser humano ku tin ingredientenan ku kisas den otro lugá no tin. Ta p'esei nan ta papia di Colombia su muhernan bunita, Venezuela su muhernan bunita, tal hen, tal pais tin hende ku, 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 ku brasa diki, ku forsa, otro pais tin hende ku masha. Paso e E parti étniko ta mas importante. Glenn, nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk laga nos ban papia un tiki mas di futbòl. Ya nos a papia di e balor agregá ei. Glenn tin un buki mas importante por sierto i nan nos a tira un bista tambe riba dje pa nos korekto. Mundial 2026. Buki Mundial, si. Buki Mundial 2026. Nos a kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Oh, Rosancho! Hey, Basquiri, kon ta? Bo sa, tur biaha mi mira sonrisa den bo kara, no? Mi ta kore bon servicio di lap de mèt. Ora mi ke prek na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí Pasquiri por come. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata Pasquiri, m'a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega lap de met, lap de met mester yega serka bo. Piu! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. Kuarenta aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curende.com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, tesey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Televidente, nos a continua cu mas di nos programa sumamente interesante. Awe conversando cu nos invitado, señor Glenn Sulvaran. Nos ta continua un djis aki cu nos entrevista. Prome que sei nos ke corda bo cu nos ta yega na bosnan. Danki na Lab de Met. Laboratorio de Médicos, un compromiso cu e palabra confiabilidad. Tambe na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo haci compras den un ambiente great, den un ambiente di famia, den un ambiente di cas y cu e miho servicio. Pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu ta duna bo servicio cu e profesionalismo propio di un empresa cu mas di cuarenta aña dunando servicio funerario den nos comunidad. Nos ta duna bo ademas e opcion di paga tiki tiki a traves di nos funds, a traves di nos seguro di entierro, pa si acaso algo sosode repentinamente e no ta tuma bo di sorpresa, pues bo tin tur bo cosnan bon regla cu El Señorial, Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber di Sambil, Sambil shonan, e dianan aki ta Sambil Arena, pues nos tin nos big screen y un ambiente unico prepara specialmente pa reunion di e famia di Corsou, espacio pa henter famia. Nos tin nos djarason di nos grandinan, nos tin nos djawebs caminda bo por bin cu bo mascota y nos tin un programacion Ideal pa henter famia, check riba nos Facebook page di Sambil, caminda bo tin tur loke nos a diseña pa e siman aki y pa henter e luna cu e emocion di Mundial di Futbol. E lugar di emocion ta Sambil, the one and only. Na nomber tambe di Curinde, un organisacion cu a a traves di tempo a fortifiká kada bia mas tantu su nètwèrk ku diferente organisashon internashonal ku ta traha bou di e régimen di zona liber, di zona komersial, zona franka, free zone, manera nos ta bisa na Kòrsou. Pues, nos tin no solamente un infraestruktura i un sistema operashonal ku ta garantisá pa nos sertifikashonnan internashonal, pero nos tin ademas un netwerk di komunikashon a traves di e teknologia moderno ku ta pone bo den kontakto ku rònt mundu, ku rinde dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Nos ke probechá di okashon tambe pa nos invitá bo pa e Herring Party, e Herring Party di nos amigunan di Curaçao Lions Club, e fundashon Duna e Mucha un Man, ku ta e fundashon ku ta yuda nos muchanan pa haña un desayuno. E ta bai tuma lugá dia diesocho aya na Landhuis Brakkeput meimei i ainda tin karchi. Si bosnan ke bai disfrutá i alabes koperá ku e bunita obra i kome haring te kansa, kome haring bai gol, tur haring ku bo ke, tur kos inkluí i bosnan ku e karchi, bosnan ta partisipá pa yuda nos muchanan ku ta haña un desayuno tur santu dia di mundu di parti di Fundashon Duna Mucha Un Man i di Curaçao Lions Club. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Nos invitado awe señor Glenn Sulbaran. Den e prome parti di nos programa aparte di mi a dispensa atrobe pidi dispensa pa stem ku ainda no a rekupera di e gritamento di djadumingu nos a kombersá riba e balor agregá di Kòrsou den un mundial. Tur loke nos ta logrando, rèkòrt di Guinness ku tabata un exposure masha grandi mes, nos promé wega ku Alemania i ku un figurashon i mi ta kontento ku ta tin hende, m'a mira ku Natalie a hasiel, Natalie Petroni, pero m'a mira demasiado hopi hende pero ku mi kòrda fo'i kabes di e kantidat di wega kaminda ekiponan masha grandi a perde shete pa tantu, shete pa un, shete pa nada, shete, ke men ku e kos ei no tabata nada deskabeyá ku Kòrsou a perde ku Alemania i esei mi ta bai puntra Glenn ku sa mas di futbòl ku mi sigur, mi ta un tiki deskonosedó di e mundu profundo di futbòl pero ku no ta nada deskabeyá a sosodé pero en todo kaso Nos tin e parti, e valor agregá di kual nos a komentá kaba, pero laga nos papia un tiki di futbòl. Glenn, e resultado dje wega, kon bo ta analis'é? Sí, mi kier bisa algu promé ku mi bai den dje. Mi a bisa tin un faktor eksterno tambe, nos papia di internamente. Sí, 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 sí. Eigenlijk, Dor di nos manera ku nos a komportá nos mes den e trayekto pa bai mundial, sigur ora nos yega mundial, ke men no nos hendenan ta baila, nan ta sostené, nan ta hari, nan ta, e kos ei el a kontagiá mundu. Ke men awoki Kòrsou tin mas hopi fanátiko mes rònt mundu ku nunka un yega Kòrsou mes. Bo komprende? Rònt mundu. Pasobra nan a gusta e manera, pasobra normal na mundial tur e teamnan ta strak, tur hende ta strak. Anto nos, nos ta enjoy the moment. Nos ta kinanan pa, bo sa? Pa eigenlijk pa selebrá futbòl. Si, pa nos, en den punto ku nos mester bira kampion mundial, ya ta bira difísil, pero nos ta enjoy the moment. Anto, anto henter e poblashon a karga e koi. Si bo mira e koi, henter e poblashon. Dus, e mensahe ku bo ta manda pafó ta, bon, ta kende nan aki tantu? Si, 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 si. Kòrsou. E personalidat Si, si, komo si, pais. si, si, si. Di a yega un stadion ku, hey, ata nos a yega. I, i, bo sa, e bailamentu, e, e alegria, e simplesa. E konvoi ku nan a yega den dje Si. a hasi un impakto grandísimo. Ke men, E e pidi eigenlijk nos ta nos ta nos ta mustrando mundu kiko un yu Kòrsou ègt ta. Anto hopi di nan tambe ke ta asina. Pasobra nos ta trese humanidat dilanti ku e hende no, e hende. Kon nos a bisa proyekta e hende? Mi ta bisa bo un amigu di mi ku ta ta parla mi ta Leonard Coffin, mi ta bisa bo ken ta? Ayera. E sa diskutí kon di el a e di ku mi Glenn, segun nos a papia, e di el a bai na un establesimentu den Mahaai ku tin dos, ta tin dos yu di Kòrsou so, anto ta tin mene seis sinkuenta hulandes, hulandes europeo. E di ku mi, mi bisa bo ta kere, ora e himno a toka, Tur holandes a lanta, lanta para kanta e himno uit volle borst. Esei ta e holandesnan, segun ami, ku la bin biba kinan, anto nan a kuminsá stima e pais. Nan ta fanátiko ferviente. Bo mira futbòl tambe, SK ta masha hopi holandes ta bin. Dus nan ta karga. Karga pues. Kisas nan ta karga Kòrsou mas ku nan ta karga Hulanda mes na e momento aki. Dus e simplesa ei, e e e e e e e e e kon ku nos a proyektá ku ta ku ta e e e e diversidat di hende, e e e e e e alegria di baila. E hungadónan a kuminsá ki koi e bailamento ei. Tur hende bisa ken ken a ken nan ta hasiendo? E alegria koi e koi el a pega, el a pega kon rònt mundu. Imaginá bo no, mi ta mustra bo, Alemania, mi ta bin bèk e tipo yega, Alemania hunga ku ku Kòrsou. Tin 83 miyon aleman. Nan ku e alemanes so. Ora e e pueblo aleman mira ku ken nos tunga Kòrsou ta ke koi ta? Unda koi ta? Si, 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 si. Si, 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 bo tin rason. Si, si. Mene es esa dioin mes ora e wega kaba òf ora nos hinka gol Ta tin masha hopi fanatiko ku no a bin di Kòrsou nin yu Kòrsou no bin djafó ku lo a apoyá henter e tim. Pasobra e ta un kos históriko komo pais chikitu bo yega e mundial. Anto mas históriko ku bo hinka un gol kontra Alemania. E siguiente meinta ku mi a lanta, mi ta bai riba e futbòl, anochi i meinta mi a lanta mi di nan mi bai wak, nos a pèrdè shete un, nan mi bai wak ki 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 prensa internashonal. Ta bisa, loke a pasa ta, nan a kohe tapa e skor, bisa e koi no ta No ta konta, ese no ta importante. Sí, sí, E gol, e gol sí, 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 sí. di e pais di mas Sí, chikitu, sí, sí. Uganda kontra e gigante aleman, Aleman. esei ta e kos ku a a eksplotá Sí, mundu sí, atrobe, sí, sí, pa sí, di sí, dos sí, bes, sí. no sé di kinan, di dos bes, Sí. sí. I pa e siguidornan di rednan sosial, pasobra mi sa ku tin hende ku no ta sigui hopi rednan Sí, sí, sí. sosial, Mayoria di e influencernan ku ta gana nan bida hasiendo reportahe di di anto nan ta buska ora ku mi ta bisa ku nan ta gana nan bida kesei nan ta buska krea kontenido ku ta bai haña view awel leo mai Alemania tur tabata papia di Kòrsou Spaña tur tabata papia di Kòrsou rònt mundu rònt den mundu tur hasta idioma India si den tur idioma tur e komentarionan tabata gaba e partisipashon di Kòrsou den e wega di djadumingu. Correct. Awor, den e prome, pa bai riba e wega, Sí, sí. Dus ami ta bisa, lego mai score, laga nos wak kon nos ta sigui ku Costa Marfil, ku, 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 komo ta bisa? Ecuador. Sí, ku ta dos team duro, no? Sí. Dos team duro. Costa Marfil a gana Ecuador un nada, pero Costa Marfil a gana Francia den den wega di fogeo tambe dos pa un. Francia ta e team di mas duro na mundial eigenlijk. Te men tin hopi hopi kos ta kayendo. Francia ta esun mas duro? Sí, Francia ta ta kere esun esun ku mas hungadó internacional anto karo, mas karo sí. Pero Costa Marfil gana nan dos pa un. Uruguay tambe ta ta Spaña tambe ta habla yera ku Cabo Verde tambe ta ta un kos. E prome mitar semper nos ta bon den e prome mitar. Den tur wega nos nos ta hopi bon. Den di dos mitar mi ta kere nos ta kansa un tiki. Kòrda bon, Aleman ta tin nos gana un pa nada no. Anto na di binti i un minüt e wega tabla Alemania Kòrsou tablá un pa un. Te na 38 minüt nan hinka un. Hinka un gol ku e wega bira dos un, anto na final e 46 plus un minuut Havertz tambe haña penalti ku kone, e wega bai tres un. Ami ta kepa e wega. Bo ta kere ku e penalti a hunga un ròl ku a desmoralisá un tiki nos selekshon? Òf pasobra ta cosa ku sa pasa. No, loke pasa ta ku Alemania a sali ataká hopi, a balotá Kòrsou. Pero nos un sistema di defensa anto hunga ku counter. Ta ku counter nos hunga, si. Anto despues ku nos hinka e gol si, nan a kuminsá para mas tantu patras. Anto laga e hungadónan. Pero ya, e ta un Alemania, no? Nos ta strañá mi, e tim ku bo a mira di Alemania ta hopi duru. Bo a mira Spaña, bo a mira Fransia. E tim aleman aki ta un tim hopi, hopi duru. Ami sa ku Laga nos wak kon kon nan ta sali ku Costa Marfil ku Ecuador, pero nan ta duro. Nos di malo si ta ku nos a kai den e pool di mas duro. Esei mi yu a bisa mi. Ami no sa masha di Sí, futbòl, mi ta pero bisa mi bo yu. dikon. Nos nos a kai den e pool di Alemania ku ta semper ta un ta kuater bes kampion mundial ku ta un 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 caramba ta mitar Bayern Munich ku ta teamnan ku tunga Champions League final ku kone. Esei ta un. Yen hungadó bon nan ta. Bo tin Ecuador. Ku lo klasifiká number dos den Comebol, lagando Brasil, Brasil ku Colombia ku ku Uruguay ku Paraguay tur ebou, nèt nèt boi Argentina na sali. Anto e di tres ta Costa Marfil ku longa segun mi dies wega di klasifikashon e no a permití niun gol. Den dies wega niun e ninga gol di nan. Entonces el a klasifiká komo un dje timnan di mas duru di afrikano, Costa Marfil. Dus laga nos wak kon nos ta bai sigui. Un kos importante efekto si ta ku nos por sigurá segun mi ku den e futuro e muchanan yòn ku ta hasi uso di e struktura hulandes ku ta yu di Kòrsou ku nan lo kis pa Kòrsou. Dus mi no sa ku ta di laatste bes ku Kòrsou yega mundial. Pasobra Concacaf sa seis team por bai e awor aki tres nan breia uit no tres ta Canada, Mexico ku Estados Unidos anto e otro tresnan ku lo klasifiká ta Panama, Haiti ku Kòrsou. Dus laga nos enjoy e moment, nos a hasi historia kaba dor di bira e pais di mas chiki. Mi ta kere ku niun hende mas lo kibra e rèkòrt i nos a hasi Guinness World Record, pero Segun mi nos a bai un tambe pa pa e e e pais pelicula hinka prome prome gol. Pasobra tin hopi team ta bai mundial sin nunca hinka gol no. Hopi hende ta lubida nan ta haña chance hinka gol. Dus e koe ta ta un hombre e koe e koe ta ta un kos emocional tur hende a yora. Si, si. Papiando di esei nos a mira un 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 video di Lilo. bo ruman Lilo ku un sentimentu masha masha profundo mes ora el a mira e gol no. E ta e ta E ta mustra cuanto amor e Nunca tin. mi mira Lilo yora asina. No? No, nunca. El a yora mene un mucha chikitu. Si, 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 si. Wak, si su ruman mes a bisa, nunca mi mira Lilo yora asina. Sí, nunca mi mira asina. So, e ta, e ta, e ta algo cu ta mustra realmente su, su pasion pa cu deporte. Sí, ta 22 aña Lilo tin ta volg, ta bay e seleccionnan. 22 aña, ta hopi. Anto mi ta, e ta haciendo, ya, no ta propaganda, pero e ta haciendo un gran trabou di Bo sa di raportá, di raportá na pueblo. So pueblo ta volg su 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 Facebook vigilante, volg e. Bo ta hesa yen kos. E ta e ta Lilo Lilo ta un guy e ta kerí, e ta kerí, e ta kerí den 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 e trabou Kerí i respetá. Sí, tambe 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 tambe. Sí, sí, sí. Esei ta importante. Glenn, e buki ei, kiko e buki ta kontené? Bon, no, na promé lugá, esaki ta e di dies edishon. Di dies edishon. Di Buki Mundial. E promé ta ta djes, na diesnuebe nobenta. Ok. Anto esaki ta na, ta men 36 aña. Ok. Nos tin ta produsí e buki. Ok. Anto e buki ta wòrdu produsí di ami, Lilo, Peppy, Ampi mi primo, anto mi mi otro primo ku yama Junior Marcello ku ta lay out e buki. Si, si, si. Ok. E buki pa ami, mi a mi a bia hopi hopi be rònt mundu, Pepi tambe, Lilo tambe, nos a mira hopi buki, pa pa nos esaki ta e buki di mas kompleto ku tin. Riba merkado. En ta na papiamentu, si. Buki ki tur kos. Ta tin dje tantu ku den koko nos mester saka afó. Nos ta tin historianan di tur e mundialnan sin ku saka afó, e ta bira muchu diki en ta bira muchu karu pa e pueblo. E buki ta dje sinku elo, pasobra nos ke pa e pueblo, pasobra e ta parti di e kos di blue, di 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 blue wave, si. Di blue wave, ta parti ta. Ke mi ta bisa, anto e ta historia. Ke men e buki ta historia. Promé be ku nos a partisipá na mundial. E buki di historia. E buki tin tur tur kos ku bo por pensa. E ah, tin... E ta na papiamentu so, pero, pero no a bai, no a bai afó kuné? Bo tin bon pregunta. Um, mi tin ku bisa ku nos a tradusi e buki na spañó. Oh, ok. Sí, pero Lilo, mi sa, Lilo debe ser via website ku Latin America por, por, por download mm -hmm. of mi sa okay, debe ser, pero okay. eh, sempre a mi, a mi tambe ta controla e tekstonan natural. Mm -hmm. Bon, e buki na primer lugar e tin tur kos, e tin e stadionnan, como te bisa, e stadionnan, e, e mascotanan, e sistema con bo ta kai afó, e sistema di mundial, mm -hmm. e buki tin tur team, e buki tin atención especial pa Tur hungadó di Kòrsou ta wòrdu deskribí den nan. Tur e gruponan ku tur e timnan ta wòrdu deskribí. Den e kaso di nos ku ta den grupo A, grupo A tòg? Sí. Sí. Nos duna atenshon tambe na e hungadónan di Kosta Marfil, anto na e hungadónan di Ekuador, anto na e hungadónan di Alemania. Bo ta haña nan tur aki den. Anto e buki tin un schedule ku bo por marka, bo ta marka pa bo saka, pa bo sali ken a sali promé, di dos, di tres, di kuater grupo. So e. E number un ku dos nan ta bai. Ok. Ta djes dos grupo tin. E number un ku dos ta binti kuater. Anto e mihó ocho number tres nan di e djes dos gruponan tambe ta bai. Anto tin den e buki ta deskribí kon bo ta yega na e ocho mihó number tres nan. Pero si bo mark'é, bo mark'é, Sí, bo sí, bo sí, rese sí, anto sí, bo sí. mark'é den schedule, bo ta yega. Esei ta promé bia ku nan ta hasié? E kos di e number tres ahí. Ok, bo ta drenta den den otro kos, si. Pasobra e e mundial aki ta otro fetur, otro mundial. Di promé tin tres anfitrion. Mas leu ku lo yega ta dos Hapon ku Sur Korea. Tin tres. Ok. Tin tres, tin tres maskota. Ta wòrdu hungá den tres pais, diesseis siudat. Tambe ta un kos nobo. Kada siudat tin su poster. Ok. Promé be ku tin 48 pais ta partisipá. Anto e ta bai sigui asina tambe, pasobra ta kos a brei uit, no? Kono bisa FIFA brei uit. Sí, sí. Dus e ta e ke men anto e kos di mas históriko ta ku nos a yega e mundial. Esei ta esun di mas históriko. Sí, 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 sí. Pero esei ta diferensiá e buki aki, e bala tambe ta otro. Tur tur aña nan ta traha un bala. Anto e e mundial aki tambe nan a traha un bala ku ta mas sofistika, e yama Trionda, tambe bo ta ña aki den. Tur Bo e tin, kos bo, ta. bo tin algo ku, ku, ku kisas, paso kasualmente djadumingo tabata un, un komentario ku a surgi den e mesa, kaminda ta tin hende ku no tabata sa, e tin hende ku ta pensa ku ta ku un bala, ku e ta nechi, ku e diseño pafó, pero hopi hende no sa tur e, e teknologia ku a ser hinká for di algun aña pasá den un bala di futbòl. Bo por describí un tiki mas o Sí, menos e ta bien complica. E tin, bon, e bala ta consistí di cuater parti. Anto, tres di e partinan ei ta dedica na e tres anfitrionnan. Ok. Ke men ta prome be ku, sí, tambe tin un record. Prome be ku un bala ta consistí di, un bala mundial ta consistí di cuater parti. Ok. Tres di nan ta refleho di Mexico, Canada ku Merca. Ok. Na nan colornan di bandera tambe. Por ehempel, Mexico, e, e, e parti berde di e buki, e parti berde di e buki ta Mexico. Pero e den tin águila di Mexico tambe Ok, en kade. ok. Esun, esun kòrá ta Canada. E den tin e maple leaf. Maple leaf ta loke nan ta maple syrup kuné. Ta un palo ta ku ta eso. Ja, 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 ja. Anto esun merikano tin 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 e e sinku e e e e strea di sinku Strea, punta sí. en kade. Entonces esei ta reflehá E koe, bo tin e emblema di Adidas, bo tin emblema di Mundial. Pero den anto e e e e material aki e ta e ta mantene e bala mas, bo sa, ku no ta desviá hopi. Anto vooral ora e muha, bo komprende? Pero e chip ta e kos mas importante. E chip ta manda, segun mi ta manda sinku shen señal pa sekonde pa VAR. 500 pa seconde. Si, si. Ma, ma, ke men bo bo daña tur dato di di e VAR daña tur dato, tur dato di kon e bala ta move. A veces e e e referee sa e e koi tin sa ora e bala drenta bai out bal, ora e bala ora e bala drenta gol e ta sa e ta pita no, ta pita su oloshi ta pita. Dus e e esei ta e desaroyo di di e bala. Esei ta Adidas a duna a a a duna instrukshon pa traha e bala. Ya, ya. Well, algo importante ku kisas hopi hende no sa, tur e teknologia moderno, e asunto di e var, etcetera, ku a tre, ta trese kisas resolushon di sierto dudanan ku por surgi, pasobra ami tin admirashon p'e refrinan, e bista di e refrinan. Awendia nan tin e teknologia moderno na su fabor ku ta yuda un tiki, pero tòg pa un refri ta den tur tantu hende riba tereno y tantu hende cu nan mester tin bista riba tur e ta e ta e ta algo cu mester elogia. Glenn, nos a yega na final, mi ta masha contento di por a conversa, nos a keda cu cu gana di sigui papia di cosnan di nos di nos seleccion di di ta tin un un analisis ey cu Malesa yera, un casualmente, no, no ta p'esey Glenn ta sinta akinan, pero cu casualidad, mi tin cu bisa honestamente, m'a wak e awe, pa casualidad, m'a bay bebe koffie un caminda, m'a mira un, un corant de ayera, m'a haña un comunicado di, di, un comunicado, un reaccion di, di, di bo ruman, Eldon Pepe Pepe, Sulvaran, Pepe, si, cu a cuestiona y mi ta, kisas, mi tin cu bisa, mi ta Mi ta di akuerdo ku loke e ta eksponé, ku te echo ku nos a pone den nos selekshon voseronan di prensa ku no ta di Kòrsou. No ku nos ke diskriminá niun hende, pero mi ta kere ku lo mas lógiko ku un hende ku ta bai kontestá un pregunta na un periodista den eksterior mester sa presis kiko e tin ku kontestá, pasobra no ta solamente preguntanan di e wega, Ta preguntanan di e pais y cu tanto cu Corsou tin di bisa den e participacion aki paso ta prome be prome be cu nos a participa tin tanto cos cu hende ke sa y nos no tin e e e e e voceronan cu por duna e informacion cu propiedad. Ki bo mes a pensa Glenn prome cu nos conclui? Sí, mi ta haña cu e e influencia hulandes. Ta mucho grandi riba e seleccion. Sí. Sí. Bo tin di e advocaat ta bon, pero e asunto di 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 como ta bisa di e perschef, e lider di prensa cu no conoce Corsou eigenlijk, mi ta haya cu nos a tin hende local cu por hacié. Awor mi debe bisa bo un cos, pasobra e m'a papia cu Lilo riba e coy. Nan a pidi Lilo pa pa bira e perschef. Na pidi. A mi ta kere ku tin e mihó persona No, pero el a bisa no, e tin su trabou ku tin ku hasi pa raportá, pero e por traha un team stratégiko di Yu Kòrsou pa hasi e trabou, anto e ta guia nan si, e ta guia nan. Pasobra e di no, e no ke, e por guia hulandes, e ke pa hulandes, bo a si. Anto e hende ku la bèlè ta un hende grandi den FFK a bisa mi tin yama bo bèk. Ta mi tin bisa kòke pa promé bè mi sa ku Lilo ke pa mi bisa. Ora el yam'é bèk el a bisa tal hende bisa no. Ke men no ta hende di FFK mes a tuma desishon otro hende a tuma desishon. Djafó. Si. El bisa no. Anto Lilo di ya oke lo bo sa mi bisa si. Entonces e koi tin un story. Tin un story su tras. Lamentabel, lamentabel pasobra mi ta kere ku un persona ku lo a bai ku un pakete di informashon pa e pide pa e pa e otro un e otro un parti di importansia ku tabata e promoshon di Kòrsou, su kultura, su deporte, su futbòl, su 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 hende mester por ser suministrá dor di un hende ku konosé. Pasobra un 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 atrobe mi ta bisa mi ta sigur ku tin hopi periodista ku hopi pregunta ku no nesesariamente tin di haber ku e estrategia di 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 e delantero, di e portero, no, tin hende ku ke sa Kòrsou, kon kon Kòrsou a nase den futbòl, kuantu tempu e selekshon tin, ken tabata ken tabata Ergilio Hato, ken tabata kosan ku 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 kualke periodista por puntra i ku nos mester tin hende den e kapasidat di kontestá. Tin un, tin mas kos, den e página tambe tin un dedikashon. na Jean ku Pepi pa tur e añanan ku nan a bringa pa e selekshon. Anto tin dedikashon na Ergilio, Ergilio Hato tambe. E buki bo ta haña na tur libreria. Esei mi kere puntra bo, unda ta No, bo ta haña den tres manera. Tin un website ku yama bukimundial dot com, ora bo buki nan ta sòru pa e buki yega serka bo, bo ta haña na tur libreria. Ta dos tin enkele aki nan ta Kòrsou, tur. Anto bo ta haña Na kasi tur toko den bo bario ku ta bende Vigilante. Ok, ok. Well, e ta un piesa mi ta kere di kolekshon, ah. No solamente pa bo tin e informashon, pero kòrda ku ta nos promé mundial i bo tin tur informashon einan. Sharon, un plaser, masha agradesido ku nos amigo Glenn Sulvaran pa su bishita, pa su informashon i pa su konosementu di e deporte di futbòl i di historia di nos futbòl na Kòrsou. Tabata un plaser, nos invitashon pa nos. Próximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi, Kòrsou.